Kregin ha kresteneged. Annañ, ur c'houlz-amzer plijus evit an darn vrasañ ac'hanomp. Ha ne bad ket kement-se. Kenkoulz profitañ evit kas eurvezhioù hag eurvezhioù war an aod neuze. Da c'hoari, da rouzañ, da lenn pe d'ober netra. Ar vakañsoù an hini eo. Neuit betek ar voue. Te zo brav da zilhad kouronkañ. Kaset eo bet da vaskl ha da dubañ ganit ? Ec'h an da vale en dour, deus ganin. N'int ket da neuial mar d'eo re vras ar gwagennoù. Tre zo war ma serviedenn. Lak dienn heol war da fri, mar plij. Sioul eo ar mor. Chom em c'hichen. Amañ ez eus skol-son. Deomp da c'hoari palikedoù a-raok distreiñ d'ar gêr. En em angelat a ouian ober bremañ. Buan! Mod all e vimp paket gant al anv.